Nii, kas mind on kuulda, ma loodan? Tervist! Nagu ikka asjadega on alati, eks ole, siis on ka tehnilisi viperdusi. Nüüd paneme pildid ka ja nüüd oleme vist täiesti kõik olemas. Kas mind on igalt poolt näha? Võib-olla Emma saab siin juba natukene mingeid märkusi teha. Igal juhul, tere tulemast siis Kevin Murphy laivi, tund Kevin Murphy'ga. Minu nimi Risto jätkuvalt ja mina olen siis Kevin Murphy Eesti koolitaja ja kutsun teid siis täna endaga kaasa väikesele sellisele vestlusringile, kuidas hooldada juuksevärvi kodus. Ja nagu öeldud, siis ma ei ole üksi, et ma kutsuksin siis ekraanile ka meie Emma. Nii, tere, tere! Tšau, tšau! Kõik on töös, kõik on olemas. Niimoodi, et siis jah, täna räägime siis, kuidas hooldada juuksevärvi, eks ole. Ja Emma on siis meil brand manager Kevin Murphys ja tema siis aitab meil ka lugeda siis kommentaare või küsimusi näiteks, kui teil peaks neid tekkima siis ekraani pealt. Oli ju nii? Just nii, kiirelt kirjutage. Just, aga ma panen su siis praegu peitu ja siis hakkame vaikselt siis oma teemaga pihta. Niimoodi. Nii, varsti alustame on siis käes. Niimoodi, kuidas hooldada juuksevärvi siis sellise tunnikese jooksul sellest räägime ja kes ootas meie eelmist laivi, siis pöidlad püsti. Mäletate, võib-olla rääkisime natukene brändist, rääkisime, mille eest bränd seisab, eks ole. Ja tuletame seda natukene meelde täna jälle, et põhi selline alus siis kõigel on, et nahahooldus sinu juustele, eks ole. Nii et see on jätkuvalt teema ja siin ka siis väike selline meeldetuletus ja ülevaade, milles siis väljendub see nahahooldus juustele. Et põhiliselt, kui Kevin Murphy hakkas siis oma brändi looma või tekkis esimene alge, siis ta otsis siis selliseid tooteid või tahtis looma hakata selliseid tooteid, mis annaksid sellise kaalutuse juustele, et kui me tahame kohevust, siis me ka saavutame selle reaalselt. Samas oleksid juuksed siis tugeva hoidvusega ja ühtlasi ka kergesti oleks soeng siis modelleeritav, mida tal siis tagalavas vaja oli, eks ole. Ma loodan kõigil see jutt on meeles. Aga kui ta koostisaineid hakkas otsima, siis oli tema jaoks hästi tähtis leida siis ettevõtted, mis tegelevad mikropõllumajandusega ja oleks siis selline fair trade ehk ausa kaubanduse põhimõte ja kõik need inimesed, kes siis neid toimeaineid ja koostisaineid aitavad siis korjata ja kokku panna, et need saaks siis ka väärilise tasu selle eest. Nii et ja siin siis, kui me hakkame rääkima komponentidest ja koostisainetest, tulebki meil siis mängu seesama slaid ja seesama põhimõte ja sellepärast ma pidasin ka oluliseks selle uuesti veel korra ära mainida, et see otseselt haakub siis meie sellise tänase teemaga. Peamised koostisained samamoodi, eelmine kord juba rääkisime sellest natuke, on siis niisutavad koostisained, ekstraktid ja antioksüdandid ja need on siis 3 sellist põhilist gruppi, mida me Kevin Murphy toodetest leiame ja neid siis hakkame ka täna siis lähemalt vaatama ja uurima. Nii et kõigepealt, mis on alati hästi oluline, siis värvihoolduse juures kodus on kasutada šampooni ja balsamit koos. Ja siin mul on siis väike selline illustreeriv pilt, siis, kus on siis näidatud ära, mis juhtub, kui ei kasuta näiteks balsamit juustel. Et on võetud siis selline väga ilus ergas värv, punane, mida oleks nagu hästi näha. Et ma loodan, teie ekraanidelt ka paistab see kenasti välja. Et mis on siis siin šampoonipudelite pealsalk, see on siis pestud Angel Washi rinsiga, Kevin Murphy sellise ühe populaarsema pesusarjaga, eks ju. Keskmine salk on seal siis selline, nagu see värv naturaalselt oli, kohe peale värvimist ja kolmandal on siis pestud sellise universaalse šampooniga ja balsamit ei ole lisatud ja mõned korrad siis seda siis kastetud vee sisse, et kuidagi seda pesu kordasid ja sellist niiskuse tekkimist siis
natukene jäljendada. Et selline test oli meil siis Randriluu salongi sellises laivis, kus me siis katsetasime läbi need, mis selle värviga juhtub ja ma loodan, te näete ja arvan, te nõustute, et see on väga oluline samm, et tänapäevalgi hetkelgi on inimesi, kes võib-olla ei ole eriti veendunud palsami kasutamises, aga kindlasti soovitaks, et see aitab teie juukseid kaitsta ja teie juuksevärvi muidugi kaitsta, et see on kõige alus ja kõige esimene asi. Siis mul on veel üks pilt siin näidatud, kus siis ei ole neid pudeleid peal, et siin on siis ülemine salk on seesama, kus on siis ilusti šampooni palsamiga pestud nagu peab, keskmine on siis see, kuidas ta olema peaks ja alumine salk on siis see, mis on lihtsalt siis šampooniga läbi pestud ja palsamit ei ole lisatud. Nii, läheme siis meie värvihoolduse juurde. Ja mida ma mõtlesin, millest me räägime, on, et Kevin Murphy tootevalikus on tegelikult šampoonid, palsamid sisuliselt kõik on sellise värvitud juustele, nagu on see aspekt on arvesse võetud, et neid saab kasutada nii värvimata kui värvitud juustel. Nagu ma siin eelmine kord rõhutasin ja tänagi ütlesin, siis tegelikult sellist kaalutud kaitset ja kohevust pakuvad need tooted ja täpselt sama on ka šampoonides, palsamites, et ei pea kartma, et nüüd üks või teine siis hooldab üle, kui on naturaalsed juuksed. Ja esimene siis, mis võib-olla rohkem puudutab ja kõnetab selliseid või läheb juba keerulisemaks asi, siis koduses hoolduses on blondide juuste puhul. Ja selleks ongi mul siis siin Blonde Angel Wash ja see on siis blondidele juustele mõeldud šampoon. Et nagu ma olen ka eelmisel korral juba maininud, siis meil on nimetatud siis šampoonid washiks, palsamid rinsiks ja mõned sellised lisandid on veel, millest ma siis räägin siin täna juba jooksvalt, aga wash on siis šampoon ja tegemist on siis põhimõtteliselt lilla šampooniga. Et milles selliseid blondidele mõeldud šampoon on tegelikult valdavalt kahte sorti. Ühed on sellise lilla pigmendiga nagu see siin ja on olemas ka siis sinise pigmendiga. Nüüd, miks mina näiteks soovitaksin või eelistaksin lilla pigmendiga on see, et valdavad blondid, kes on sellised heledad blondid, tahavad saada sellist külma helki juustele või sellist neutraalset valkjat alatooni. Jällegi näpud püsti, kui te olete nõus. Ja selline lilla pigment aitab kollast neutraliseerida. Et kui me vaatame riietuses või meigis, eks ole, siis kollane ja selline lillakas jube hästi nagu haakuvad omavahel, aga samamoodi nad siis nii-öelda värvitehnoloogias, mida juuksurid kasutavad, aitavad siis üksteist neutraliseerida. Ja see aitab palju paremini saada sellise ühtlase valkja tulemuse. Kui nüüd on sinise šampooniga tegemist, siis ta ka neutraliseerib, aga võib-olla pigem jääb see lõpptulemus natuke matt ja ei saaks öelda just roheka, aga just niisuguse mati alatooniga. Mitte alati muidugi, aga see on võimalus. Et oleneb kõik sellest, kui heledatel juuksed on ja kui vähesel seda kollast on sees. Aga igal juhul jah, mina soovitaks siis Blonde Angel Wash ja mis tema juures on veel eriline on see, et ta ei kuivata juukseid. Et võib-olla olete kokku puutunud, et paljud blondid šampoonid teevad juuksed kuivaks. Et siis Blonde Angeli puhul ei ole nagu seda vaja karta. Tal on hästi palju selliseid niisutavaid aineosasid sees, millest ma ka alguses rääkisin täna. Et mida saaksin esile tuua näiteks linaseemneõli ja murumuru või et need on näiteks sellised väga tugevad, niisutavad ja toitvad komponendid, mis aitavad siis seda juukse struktuuri taastada ja parandada. Ja siis lisaks siis veel pigmendid juures, mis aitavad siis neutraliseerida. Mis on veel siis selles Blonde Angel sarjas, on Blonde Angel Treatment. Ja siin nüüd lähebki siis natukene see teema lahku, et kui ma ennem rääkisin, et meil on wash, rins, siis on meil ka treatment, mis on siis põhimõtteliselt segu juuksepalsamist ja maskist. Nii et pandud need kaks siis kokku. Ta ei ole nii intensiivne kui mask, aga samas on natukene toitvama ja niisutavama toimega kui tavaline palsam siis, või selline igapäevane palsam. Et ütleme, kui Blonde Angel Washi saaks igapäevaselt kasutada kodus oma värvi siis värskendamiseks või hoidmiseks, siis olenevalt juuksetüübist võib seda treatmenti natukene vähem panna. Näiteks kas siis oleneb, kui tihti pesete muidugi juukseid, aga võib-olla korra nädalas või korra 2 nädala tagant, et siis ei teki sellist ületoitmise efekti. Et peenemate juuste puhul tasuks seda võib-olla arvesse võtta. Aga igal juhul täpselt samamoodi, et on ta sinise või selle lillaka pigmendi peal, mis aitab siis väga ilusalt sellist blondi tooni säilitada, neutraalsemat valget ka, kui on soovi.
ja ühtlasi, mida soovitaks ka või kellele soovitaks, on need mõlemad kombos sobivad väga hästi hallidele juustele, et kui on täiesti naturaalsed hallid juuksed, siis kas suvel, sügisel, kui on natukene päike juba sellist pleekimistööd teinud hallidel naturaalsetel juustel, siis see kombo Blonde Angel Wash ja Blonde Angel Treatment aitavad siis väga hästi seda halli siukseks kirkamaks ja taaselustada seda, et jääb väga ilus tulemus. Täpselt samamoodi linaseemneõli tegelikult nagu justkui aitab seestpoolt taas ehitada seda juust ka, et ta selle külje pealt aitab väga intensiivselt tugevdada juukseid, lisades siis ka veel sinna sära juurde ja nagu eelnevalt mainitud, siis muru-seemne või täpselt samamoodi siis Yashia või mis on siis lisatud, aitavad ka väga, väga hästi toita juukseid. Nüüd Blonde Angeli sellises segmendis on meil ka selline asi nagu Shimmer Me Blonde. Toon selle kaamera lähemale, ma vaatan, kas te näete. Ühesõnaga selline näeb ta välja siis tavaliselt ja kui ma nüüd teda küll natukene siin keerutan, siis mida meie kutsume siis siuke meelelahutuspudelis. Et ma ei tea, kas teil on näha, ma toon ta veidi lähemale, siis on võib-olla need valgus ei mängi nii palju, aga hakkavad siin sellised siis mikaosakesed hakkavad siis ringi keerlema ja need on siis põhimõtteliselt sellised pigmendid, siis mikakristallid või mineraalid, mis aitavad siis seda blondi tooni siis taaselustada ja siuke, kuna need on sellise natuke lillaka alatooniga, siis see ka peegeldab valgust ja seeläbi ka siis optiliselt aitab siis värvi nagu justkui heledamaks teha ja samas ka siis neutraliseerida selliseid sooja alatoone. Ja see on hästi selline universaalne toode, et soovitaks teda kindlasti kasutada läikena, lihtsalt kuivadesse juustesse peale panna või ka näiteks ennem föönitamist kasutada, et ta väga hästi aitab juukseid siis kaitsta föönitamise ajal ja samas pakub ka siis sellist hooldust ja sellist siluvust juustele, et saate siis ütleme natuke kahusema juuksetüübi puhul väga lihtsasti oma juuksed ära föönitada ja nad jäävad ilusad, säravad ja siledad. Ja kui me siin eelmine kord ka rääkisime nendest neljanurksetest pakenditest, eks ole, siis see on natuke teistmoodi, ka jällegi väga siuke ilus ja üpriski haruldane disain võib-olla, aga üldiselt, mis on siis Kevin Murphy selliste styling toodete puhul, et kui neil on selline viisnurkne kujundus, siis on üks asi, et nad sobivad väga hästi sul peopessa, et ei libise ära ja on nagu hea käes hoida. Ja teine asi on see, et alati on nendesse toodetesse lisatud midagi ekstra, ehk siis nad on natuke sellise raviva toimega. Kui on mure, et siis saab näiteks Shimmer Me Blondiga saab siis seda taaselustavust ja sellist tugevust anda juustele. Et siin ja muuseas, mis võiks veel ära mainida, et ta sobib väga hästi tegelikult nahale kandmiseks ka, et saate kas või kui on kuskil kuiv, saate peale kanda või lihtsalt see lähete välja kuskile, saate sellist veidikene sära omale panna. Et see on nagu hästi selline tore, universaalne ja multifunktsionaalne toode ja kui te märgadesse juustesse panete, siis kuna tal on ka õlisid sees, siis ta aitab natukene seda vett juustest välja lükata, et ütleme, teil on rätikuniisked juuksed, siis see õline tekstuur lükkab siis vee juustest välja, üleliigse vee siis ja seeläbi siis juuksed kuivavad kiiremini, et selles mõttes hästi selline hea asi, mida kasutada. Siis blondidest juustest veel rääkides on meil siis ka, ütleme, Angelitel on ka õed ja neid on siis nüüd 4. Ja ma ei teagi, ütleme siin, kõigepealt räägime sellest, mis me ekraanil näeme. Et siin on siis põhimõtteliselt need kõik Angelid kokku pandud, on need siis antud hetkel siin 5, neid Angel Treatmente. Blonde Angelist me rääkisime, eks ole, teda näete siis kõige sellises vasakpoolsemas ääres, et millist pigmenti tema annab. Siis on meil veel Crystal Angel, Cool Angel, Autumn Angel ja Sugar Red Angel ja need on siis sellised heledate blondide juuste peal ära näidatud, siis mis pigmendid seal siis vastu vaatavad või mida siis võib oodata nendest. Aga räägime natuke üldisemalt võib-olla paari sõnaga neist veel, et tegemist on siis selliste justkui huuleläige juustele, et nad on hästi sellise õrna pigmendiga, et seda on nüüd, et kui teil on heledad juuksed ja muretsete, et äkki nad lähevad selliseks liiga intensiivseks või liiga tumedaks, et seda tegelikkuses ei pea kartma, et nad tegelikult
nagu öeldud, huulelõige juustele on see selline esimene kavatsus olnud ja nad väga hästi jäävad seal juustes, annavad sellise nagu filtri peale justkui. Et seda on võimalik muidugi intensiivistada, kandes siis mitmeid kordi järjest siis näiteks erinevatel pesudel, aga saab ka siis ühe korraga ja siis saab anda sellise õrna filtri nagu juustele peale, et värskendada siis oma olemasolevat värvi või siis anda lihtsalt veidike sellist huvitavamat nüanssi juuksevärvile. Ja filter on selline väga kena sõna ja samas hästi paljudel meil seostub, eks ole, Instagramiga või selliste ilupiltidega, et saad filtrit peale panna. Aga nüüd põhimõtteliselt on siis see võimalus ka teha oma juustele või juuksevärvile, et panna siis filtrit peale. Nii. Jah, ja nüüd siis võtame siis need Coloring Angels siis ükshaaval läbi. Ma vist selle võtan siit eest ära teilt. Ja räägime ise. Võib-olla korra veel ennem küsiksin ka Emma käest, et kuidas meil läheb siin. Üks hetk, ma panen see peitu siit, siis ei häiri miski. Kuidas meil läheb? Praegu on natukene vaikne, eks siin rahvas alles koguneb, et hetkel veel küsimusi meil ei ole. Kõik kuulavad väga põnevusega. Okei, selge, aga saatke lehvitusi, tervitusi, et kui olete olemas. Ja ärge siis kartke küsida, et kui teil on mingid konkreetsed küsimusi. Mulle tundub kohati, et ma vist alguses siin oma tehniliste sabinatega veidikene liiga kähku jooksin oma jutuga laiali. Et kui tahate, et midagi veel täpsustan või natuke tõmban tagasi tempo osas, siis kindlasti andke märku, eks ole, et meil ei ole siin päris ralli sõitmine. Et saame rahulikult, meil on tund aega, meil on aega terve maailm, nii et saame rahulikult võtta siis, eks ju. Just. Nii, aga siis Coloring Angels, millest me siis alustame? Alustame võib-olla siis sellisest nendest uutest, eks ju, ja esimesest, mis on selline võib-olla üldisem ja sobib kõige rohkematele tüüpidele. Ja selleks on siis Crystal Angel. Ta on mul siin siis käes. Kas on näha ka? Emma juhendab. On täitsa näha. Üks minu lemmikuid, mida ma tegelikult ise ka kasutan omal kodus ja sellel on tegelikult, kristall on selline, kristall, eks ole, kohe juba seostub millegiga ja tegelikult see päris hästi klapib see nimi tema olemusega, et Crystal Angelil on hästi selline värvi intensiivistav toime, küll aga tal ei ole nagu nii väga palju pigmenti, et ma ei tea, kui hästi on näha, aga kui ma näitan siia, te tegelikult salku juba ka ennem nägite, eks ole, aga kui ma siia sisse korra näitan, siis te näete, et ta on tegelikult natukene selline õrn lillakas-hallikas pigment on, eks ole. Nii et tegelikult selle poolest on ta hästi ideaalne selline triibutatud juustele näiteks või inimestele, kes ei armasta konkreetselt, et oleks väga selline soe toon juustel või väga selline külm toon või sellist lillakaid, hallikaid pigmente ei tahaks nagu näha, aga samas tahaks, et nende see blond juus oleks selline hästi värske ja särav ja külluslik, siis kindlasti soovitaks Crystal Angelit kasutada. Et ta nii palju seda külma on ikkagi sees, et ta aitab seda viimast sükest kollast alatooni, mis võib tekkida, siis seda ära neutraliseerida. Et selle külje pealt hästi universaalne ja mulle endale ka väga meeldib kasutada. Mis üldiselt võib välja tuua on, nagu ikka, eks ole, meil kõik tooted on siis sulfaadi, parabeeni ja julmuste vabad, täpselt samamoodi ka see siis ja selline täpselt sama põhimõttega siis nagu meil ülejäänud Angelid on, et rikkalikult täis pandud siis erinevaid selliseid hooldavaid komponente, et võimalikult palju aidata siis kaitsta ja taaselustada sellised helendatud juukseid, et nagu me teame, siis blondid juuksed tihtipeale võivad jääda sellised natukene kuivaks ja natukene rabedaks ja nad on tundlikumad igasuguste mineraalide ja kõige ümbritseva suhtes ka tegelikult, eks ole, et siis on hästi hea, kui nad on väga kenasti hooldatud ja toidetud, et sinna kindlasti soovitaks siis juurde blondidele. Muuseas, ta väga hea on teda ka kasutada siis Blond Angel Washiga koos, et kui ma siin ennem rääkisin kollastest pigmentidest, eks ole, siis see Blond Angel Wash aitab siis võtta need ära ja sellega saate siis veel ekstra anda sellist puhtust juurde oma sellele toonile. Nii et selle poolest väga soovitan. Siis järgmiseks on meil siis Cool Angel, mis nagu nimigi ütleb, on siis selline külm. Ja sellel on siis, ütleme, selline hallikas pigment pigem, et kui Blond Angelil oli meil lillakas, siis sellel on sinakas hallikas. Ja see on nüüd hästi hea toode, mida kasutada sellistel juuksetüüpidel või värvidel, kus tahetakse näha just seda külma alatooni.
ja eriti ilusad jäävad need tulemused siis, kui te kasutate just jälle selle Blonde Angel Washiga seda koos. Et Blonde Angel Wash jällegi võtab selle kollase pigmendi maha ja saate siis selle Cool Angeliga anda sellise külma sinaka pigmendi sinna juuksesse sisse. Ja 3-5 minutit hoida, sellest täiesti piisab siis kõikide nende treatmentide puhul, et saada siis see efekt kätte. Ja nagu ma ütlesin, siis ei maksa karta seda, et ta läheb liiga selliseks siniseks või liiga halliks või tuhmiks, et seda kindlasti mitte. Et ta pigem ongi selline huuleläige rohkem juustele, et tekstuur ja selline alatoon jääb näha, aga samas ta on siuke kirgas, särav ja elus, ütleme nii, rikastatud. Siis on meil Autumn Angel. Et see on nüüd selline, mis natukene on osadele hirmus, siit ei ole väga hästi näha, aga ma ei hakka seda siis sisu näitama, aga ütleme selle salgu pealt ka nägite, et on natuke siuke roosakas helk, eks ole. Et tavaliselt on niimoodi, et kui ma selle klientidele näitan, eks ole, milline ta siit pakendist välja näeb, siis üldiselt on see natuke ehmatav, et ta on hästi sellise beebiroosa alatooniga siin sees. Et aga enam-vähem intensiivsem, kui ta siin pakendi peal on. Et aga seda ei maksa nagu karta, et ta juustel selline jääb, et väga kenasti nagu ühtlustab ära ja annab lihtsalt sellise helgi, nagu öeldud. Ja selle puhul siis on ta pigem mõeldud sellistele maasikablondidele, sellistele aprikoositoonidele, kõik siuksed natukene soojema alatooniga blondid ja miks mitte ka tegelikult sellistele natuke pruunikamatele juustele, et annab ikkagi selle filtri nagu juurde ja siuke väike nüanss nagu tekib juustesse, aga see ei ole mitte midagi sellist väga tugevalt nähtavat, aga samas on seda näha, et midagi on teisiti ja hästi selline ilus ja natuke raske kirjeldada, selline alatoon jääb sinna juustele. Siis on meil veel Sugar Red Angel, mis on siis väga hea sellistele kreemikatele beežidele toonidele, et miks ma neid kõiki lahti keeran, ma tahaks hullult näidata, aga ma arvan, et ei ole väga midagi näha, kui ma selle pudeli kaamerasse torkan. Aga see on siis jah, väga hea siukestele beežide toonide säilitamiseks ja isegi ütleme, kes on siuke küpsise blond või pruun näiteks, nendel ka väga hästi tulevad need pigmendid esile ja kuidagi see rikastab ja annab sellist elu ja särtsu juurde sellele juuksevärvile. Et see siis Sugar Red. Ja ta on ka natukene siukse külmema alatooniga, et ei pea kartma, et see siuke soe beež on. Et ütleme näiteks, kes on see blond ja tahab lihtsalt katsetada midagi, eks ju, siis et vahelduseks anda natuke mingit lisanüanssi juustele, siis see sobib väga hästi jällegi selle Blonde Angel Washiga koos siis kasutamiseks, et ta annab mingi siukse õrna sellise beežika alatooni, aga see on samas siuke jahe beež, mitte nagu väga kuldne alatoon. Nii. Kas on meil vahepeal küsimusi tekkinud? Veel ei ole. Ilmselt äkki tulevad siin lõpupoole meil, kui veel jõuavad. Okei. Et rahvast on vähe vaatamas, jah? No ikka tegelikult natukene on, aga lihtsalt tagasihoidlikud. Tagasihoidlikkuse voorus on ju. Ja, just. Nii et kuidas teile tundub, need, kes te siin olete, andke siis mingi südamena näiteks siis seekord märku. Kas te tahaksite rohkem kuulda komponentidest ja koostisainetest? Et meie koolitustel tavaliselt väga-väga sügavuti ei lähe sellesse, aga samas kuna selline lai siin on suht esmakordne kogemus, eks ole, siis võib-olla on meil selliseid inimesi, kes tahaksid rohkem kuulda siis komponentidest. Paar tükki ma siin mainisin ära, aga et kas on veel mingisuguseid? Nii. Ja samas, kui te ise kasutate juba mingit toodet, siis te võite anda teada, kuidas teie kogemus on. Kui Rista on juba mingit tootest rääkinud, te olete kasutanud, et julgelt võite meiega jagada oma tagasisidet. Just. Et no selge, siis ma praegu siis ei hakka nendesse väga siis süübima nendesse koostisainetesse. Aga lähme siis edasi veel ühe sükse põhilisema asjani, mis aitab värvi säilitada. Et selleks on siis Heated Defense, millest me tegelikult eelmine kord ka rääkisime juba. Ja mis see siis oli, on teil meeles?
Tegemist on meil siis sellise kuumakaitsega ja see pakub siis kuumakaitset 232 kraadi Celsiust, eks ju, aga teda oleks väga mõistlik kasutada selleks, et aidata säilitada siis oma juustes seda värvipigmenti, mis on sinna pandud. Jällegi, kui teil on aega, huvi või soovi, siis te võite vaadata meie seda laivi, mis me tegime siis Randrilu salongis, kus oli meil siis selline test käsil, et proovisime ära, mis juhtub siis juuksevärviga, kui teda niimoodi balsamit ei pane, et kui hästi või halvasti ta püsib juustes ja samamoodi siis proovisime ära, kui panda näiteks sirgendada juukseid, eks ole, ühele salgule paned seda Heated Defense'i kuumakaitset ja teisele ei pane, et mis on seal ka see vahe, mis võib tekkida. Et seda pilti tulemusest ma nüüd siia ei pannud, aga kui keegi soovib, siis kindlasti saame seda jagada, et ei ole mingit muret. Aga mis siis Heated Defense'i teeb eriliseks on tegelikult see, et ta on siin on nagu vedelikuna sees, ta tuleks siis natukene raputada ennem kui kasutama hakata, aga ta tuleb välja siis, natuke lähemale, ta tuleb välja sellise mõnusa kerge vahuna. Et ta ei ole selline nagu klassikaline juuksevaht, et tuleb siis mingi suur raske torbik siit välja. Aga seda nagu juba tunda, et ta on hästi sellise kerge tekstuuriga, ta nagu väga hästi sulandub juustesse, lõhna ka. Kui oleks ma siis smell-o-vision, siis te võiksite kõik ka nuusutada, aga lõhna väga selline mõnus. Samas ta ei ole nagu liiga see ütleme siis intensiivne, et kui on näiteks inimesi, kellele ei meeldi parfüümid väga või et asjad lõhnavad, et pigem eelistavad sellist neutraalsust, siis on teile ka hea uudis, et kui te olete see juustesse kandnud siia ära kuivatan näiteks, siis tegelikult see lõhn ei ole niivõrd püsiv ja domineeriv, et see kaob ära aja jooksul siis. Aga mis siis muudab selle olulise või ütleme eriliseks on see, et siin on siis lisatud sellised koopolümeerid, mis aitavad siis kaitsta juukseid ka samal ajal veel selle kuuma eest. Ja samas ka aitavad silendada neid juukseid omakorda, et seda, et oleks lihtsalt kuumakaitse ja siis pead ikka kogu töö ise ära tegema, et seda päris ei ole, et Heated Defense aitab siis ka natukene kaasa, et saate töötada targemalt, mitte raskemalt. Ja samamoodi on siis lisatud hüdrolüüsitud quinoa, mis siis toidab ja turgutab juukseid siis selle protsessi käigus. Nagu öeldud, siis 232 kraadi siis annab kaitset ja samas tuleks panna ta siis niisketesse juustesse. Võite kenasti läbi kammida või masseerida sisse nendesse ja siis föönitate ära, kammite läbi, föönitate ära ja saate siis kuumakaitse anda. Ja üks oluline selline märkus veel siia juurde, millest ma tegelikult ka eelmises laivis meil rääkisin, oli see, et kui te kasutate kuumakaitset juustes, siis olenemata sellest, mis on tema selline lubatud kuumakaitse selline nii-öelda faktor, tuleks seda arvesse võtta, et iga kuumtöötlus, mis te juustes teete, võtab siis natukene seda kuumakaitse efekti maha. Ehk siis, kui te kuivatate väga sellise tulise fööniga või kuuma õhuga, siis juba see natukene võtab seda kuumakaitse sellist intensiivsust või seda võimet või tugevust maha. Ja pärast näiteks lähete mingisuguse lokitangidega, sirgendajatega teete muud kuumtöötlust sinna peale, siis tuleks seda alati arvesse võtta. Ja mis võib-olla, ütleme, puudutab siis pigem isegi natuke rohkem seda kuumakaitset ja selle värvikaitset selle külje pealt, et kui te valite kuumust tööriistadel, siis ei ole tegelikult mõtet alati minna peale sellise maksimumkuumusega. Et tegelikult piisab juba sellisest 140 kraadisest või 160 kraadisest kuumusest, et saaks see töö ära tehtud. Te ei pea tegelikult väga palju seal kuumutama juukseid, et tihtipeale on see, et arvatakse, et mida kuumemaks tang läheb, seda paremini see lokk sisse jääb, aga tegelikult hästi palju määrab ära ka see, kuidas need lokid kuivavad või jahtuvad, vabandust. Et kui teete, ütleme, ajate siis juuksed soojaks, teete kuumaks ja lasete selle loki lihtsalt lahti ja teil on, ütleme, sellised pikad, rasked juuksed, siis see lokk vajub ka välja. Tänu sellele, et lihtsalt ta oma raskusega tõmbab ennast sirgeks selleks jahtumise hetkel. Nii et oleks mõistlik klambriga kinni panna ja lasta tal täielikult ära jahtuda ja siis ta tegelikult püsib palju paremini sees ja ei ole üldse see oluline, kui palju te seda kuuma sinna juurde annate. Nii. Siis järgmiseks räägime siis siuksest põhilisest hitist, mida siis praegusel ajal eriti hästi saad kodus ära kasutada, kui juuksurisse ei pääse. Teised tooted, millest ma rääkisin siin eelnevalt, siis rohkem keskendusid sellistele
värskendamistele ja sellise sära andmisele, aga nüüd on meil siis midagi sellist, mis reaalselt aitab siis näiteks sellist väljakasvu ära peita, eriti siis veel hallide juuste puhul. Ja tooksin siis välja need Retouch Me spreid. Tegemist on siis selliste halli katmise spreidega, siin on põhimõtteliselt siis justkui juuksevärv, aga siis sellises spreipudelist, mis on siis maapestav. Ja sellega saate väga hästi siis ajutiselt kuni järgmise pesukorrani oma sellised hallid või väljakasvu ära peita ja ilma, et siis oleks mingit ohtu, et omal kodus mingisugune õnnetus juhtub, et suhtkoht ütleks või soovitaks rangelt mitte katsetada ise värvimisega, et kui tõesti ei ole just väga sellist kindlat tegevusplaani või retsepti, et eriti veel blondide puhul on see nagu keeruline selle külje pealt, et väga raske on võib-olla saavutada seda tulemust, mis te juuksurist saite, et siis see oleks mõistlik ikkagi pigem selliste ajutiste lahendustega ennast aidata, kui see, et läheb midagi sassi, läheb midagi halvasti ja siis pärast tuleb hakata seda kuidagimoodi parandama, et võib päris õnnetu olla see olukord muidu. Aga mis on siis selle sprei selline lisaboonus veel või lisaks sellele, et ta nagu on ajutine, ta on mahapestav ja samas kuni järgmise pesukorrani siis, eks ju, on see, et ta tegelikult mingis mõttes ka aitab seda juuksejuurele kohevust anda juurde ja teda muidugi ei ole ka palju vaja, ta matistab natuke juuksejuurt ka, et seeläbi siis ka tundub kõik nagu sügavam ja ilusam ja värskem kõik ja mandariini ekstraktid, mis siin sees on ja apelsini ekstraktid aitavad siis ka sellise natuke värskema tunde anda ja ma ei tea, kas ma värve ka demonstreeriks, et mul on siin käes praegu light brown ja neid on tegelikult siis saadaval 4 erinevat tooni. Ma tõstan oma mannekeni, mul on siin väike assistent ka. Vabandust, kadusin eetrist ära, mul on väike assistent ka, sõbranna tuli kaasa. Ja ma siis lasen talle natuke peale, et mida tasuks selliste spreide puhul üleüldiselt, mitte siis ainult Retouch Me puhul, aga võib-olla ka on teil mõni teine seal kuskil juba käepärast. Et mida tasuks silmas pidada on see, et ei maksa esimese asjana väga sellised lähedalt lasta peale juustele ja mitte ka väga palju korraga, et sõita edasi-tagasi siin mööda juuksepiiri või seda kohta, kuhu te tahate seda lisada. Et hästi oluline on anda väike selline kiht peale, kui te tõesti tahate intensiivistada tooni, siis andke teine kiht veel peale, aga see ei ole päris vaja teha, nagu oleks graffitiga selline joondamatud siia. Et kui teda liiga palju korraga lasta, siis üldiselt need spreid ei taha ära kuivada niivõrd hästi. Ja võib jääda see, et ta määrib teil naha ära ja see kuidagi jääb natuke selline ebaloomulik efekt paistma. Et mis siis oleks mõistlik teha, oleks umbes 45 kraadi alt paraja distantsi alt lasta. Muidugi, kui teil on väga konkreetne ala, kuhu te tahate lasta, siis kindlasti tasuks käega kaitsta. Näiteks ütleme nägu, kui teil on juba jumestus tehtud ja kõik on valmis ja selline viimane viimistus on siis see sprei panna. Et siis te võite ka veidi lähemale tulla, aga siiski ettevaatlikult, siis kindlasti shake'iga läbi korralikult, et need kõik koostisained tulevad siis õiges järjekorras välja ja see on natuke sellise puudrise olemusega, et siis oleks kõik ilusti segunenud oma vahel. Siis lasete lihtsalt sellise õõrna kihi peale. Ops. Ja kui me tahame nüüd natukene intensiivsust juurde saada, siis me laseme tal kergelt ära kuivada ja paneme ühe veel. Et korra lasen sõbranna lähemale ka. Ma ei tea, Emma on näha ka midagi? Selle konkreetse tooni puhul vist väga nii ei ole. Et võib-olla juurde mingi. Lähme siis võib-olla järgmise puhul juurde, et ma lasen siis ühe kihi veel, et natukene siis intensiivistada seda. Aga meil on siis saadaval neid 4 tooni. Nii et see siis konkreetselt oli light brown. Ja siis võtame järgmiseks, võtame dark brown. Siis tumepruun. No proovime. Proovime tumepruuni. Ja tal jah, siuke läige jääb hästi loomulik. Ma ütlen, pigem on ta siuke nagu võiks öelda naturaalne matt see toon. Kas selle puhul on näha? Natukene isegi on. Ma ei tea, kuidas, eks see oleneb, kuidas teistel see kaamerapilt on ka. Minul täitsa paistis välja. No selge, ma võin pärast ka mingi pildi teha ja panna siia juurde. Ma panen korra sõbranna maha siia
istuma, ootama oma aega, paneme äkki teise veel siia juurde, aga mis tuleks ära mainida, et tegelikult nagu ma korra juba ütlesin kergelt, et 4 tooni on saadaval, eks ole, aga need 4 tooni on väga universaalsed, et tegelikult see siis on sobilik, ütleme, kui juuste sügavusastmetest rääkida, siis võiks öelda, et on kuskil 5. kuni 6. astmeni on see tumepruun sobilik, isegi 7. Et seda, mis tumedusaste teil on, võib-olla aitab teil siis ka juuksur valida, välja selgitada. Võite küsida tema käest, et mis tema ütleks teil on, aga ütleme see vahemik, saate ka ise juba silmaga võib-olla mõõta, et mis võiks enam-vähem olla, mis võiks sobida. Et see teeb ta hästi universaalseks tegelikult, et ta sobib nagu võtlemisi paljudele toonidele. Ja siin võime rääkida juba siis, ütleme siis 6. kuni 8. astmendini näiteks selle light browni puhul, et on ta väga sobilik. Siis on meil ka musta värvi, mis ma siin täna ennem, kui ma alustasin, avastasin, kratid on ära viinud kuskile. Aga musta värvi Retouch Me spray on siis mõeldud 1. kuni 4. astmeni, ehk siis päris mustadest juustest kuni siis selliste tumepruunideni, et sobib sinna väga hästi. Ja nagu öeldud, kui tahate seda intensiivsemaks teha, siis pange lihtsalt rohkemaid kihte peale, aga kindlasti mitte korraga siis kõigile lasta selline tugev kiht. Siis ta ei kuiva ära, ta võib määrduma hakata. Et üldiselt enamik nende spreidest on ikkagi üles ehitatud ja disainitud niimoodi, et nad ei jääks märjad, et te saate ikkagi mingi peakatte panna või kapuutsi pähe, kui peaks vajadust olema või mis iganes teha, ilma et te peaks muretsema, et kui korra käed juustest läbi käisid, et siis pärast on mingid jäljed käte peal. Et seda ju mitte keegi ei tahaks, eks ole. Et siis pigem niimoodi tagasihoidlikult lähened asjale ja siis saab anda sellist loomulikku tulemust ja ei pea muretsema, et ta kuskile jookseb ja määrdub. Ja ühtlasi on nende spreide puhul siis selline efekt ka, et ta on üpriski niiskuskindel. Et kui te just ütleme lahus vihmakätt ei jää, siis ei ole vaja karta, et ta hakkab lihtsalt välja jooksma juustest. Et ta püsib tegelikult nagu väga hästi seal sees. Siis 4. toon on siis Auburn, mis on siis selline põhimõtteliselt mõeldud rohkem sellistele oranžikatele toonidele, niisugused koppervärvid, võib-olla ka mingis maasikablondid variatsioonid isegi tegelikult kannaksid selle kenasti ära. Et ta on siis natuke sellise oranžika alatooniga. Võtan korra selle salgu veel, vaatame, kas see paistab siit välja, laseme talle siia ette. Tal on siin ilus selline blond, selline nüanss tekitatud sisse. Vaatame, kas me saame seda veidikene põnevamaks teha. Kas seda on näha? Jaa, oranžikat on väga hästi näha minu meelest. Okei, siis on hästi. Et see on siis Auburn ja sellega tegelikult täpselt samamoodi aitab ta siis jällegi suuremal spektril, nagu ma ütlesin, on siis sellised oranžikad toonid, maasikablondid isegi, mõned aprikoositoonid, et see on tegelikult väga okei, kui on see juureosa on võib-olla natuke sügavam ja sellega, kui ütleme tume või hele see värv jääb, saate ka selle doseerimisega, kui palju te siis korraga lasete, et see on selline soovitus, mis nendega siis nagu annaks ja nagu öeldud, see spekter on võrdlemisi lai. Korra juba mainisin, et apelsini ja mandariini ekstraktid on sees, mis siis aitavad luua sellise loomuliku läike juustele, aga samas on ka antud siis selline antioksidant komponent siia juurde, milleks on siis E-vitamiin, mis aitab siis nii selle konkreetse pudelikese sees, kui ka teil juustel seda sellist oksüdatsiooniprotsessi ära hoida või hoida seda värskena siis nii-öelda. Ja et tooni ei muutuks õhuga kokku puutudes. Kindlasti olete täheldanud, et mõned näiteks jumestuskreemid on sellised, mis alguses on just oma värvi, eks ole, aga mõne aja pärast vaatad peeglisse ja kuidagi on nagu tumedamaks läinud. Et see on siis lihtsalt mõnikord võib olla, et õhuga kokku puutel asjad siis lähevad natuke pruunikamaks. Siin on see õunajutt, millest me eelmine kord rääkisime. Et kus üks pool läheb pruuniks ja teine siis mitte. Nii, kuidas meil lugu on seal? On küsimusi tekkinud? Ei ole, küsimusi ei ole, aga Neidi on meile öelnud, et tema meelest kõik Kevin Murphy tooted lõhnavad imeliselt. Millele on väga-väga hea meel, ka minule väga meeldib. Vahel käin täitsa niisama nuusutamas akadeemias mind. Tegelikult on ja igal ühel on oma sellised lemmikud, aga ütleme,
Minu kogemus oli klientide puhul, kui me esimest korda võtsime sisse Kevin Murphy tooted, siis keegi ei öelnud, et neile ei meeldi. Ja kõik ütlesid, et huvitav selline, väga omapärane. Et pigem kirjeldati niimoodi ja peale seda nagu on just see, et kõik täiesti armastavad neid lõhnasid. Et ta on alguses võib-olla sellisest lõhnamaailmast on natukene tõesti erinev. Et võib-olla inimesed ei oota, et see mingi toode, juuksehooldustoode võiks niimoodi lõhnada. Aga samas need eeterlikud õlid ja ekstraktid, mis on antud siis võib-olla lisatud toodetesse, need ka laias laastus nagu panevad selle lõhnabuketiga kokku. Et selliseid lihtsalt täiesti teises suunas parfüüme üldiselt ei lisata, et oleks siis võimalikult jällegi selline puhas see koostis ja mitte siis panna midagi üleliigset sinna sisse. Et see siis annab sellise mõnusa nagu maalähedase lõhnatoodetele ja samas ka võidab nagu tegelikult väga paljude südame. Et mul on ka, seal ongi tulnud kliendid, kes ütlevad, et ja pane mulle lõpus seda toodet pähe, et siis kõik teavad, et on Risto juures käidud või umbes, et läheb koju ja siis on ka, et keegi tunneb nagu mingit seda lõhna, eks ole, juustel, siis ütleb kohe, et kas sa käisid Risto juures. Et jah, kui soengust või värvist aru ei saa nii väga, eks ole, siis vähemasti lõhnast on ju, et on salongis käidud. Aga no samamoodi ongi, et kui kodus pea pesta ära, siis ka kõik arvavad, et värsket juuksevest tulnud, sest lõhnad täpselt nagu oleks tulnud sealt. Nii. Meile Sirje Kruusamägi on kirjutanud, et Risto tahaks lillat tooni saada. Ei tea, kas ta juba igatseb, et saaks salongi ja saaks värvi värskendada endal. Võib-olla küll, jah. Täitsa vabalt. Vaatan ka korra, kas laseme mingi kommentaarid ka välja ekraanile või? Võib. Ja tooni saada. Piibe, meie Piibe on välja toonud, et tõeline aroomideraapia. Olen väga nõus, Piibe. Ise on meil läinud, et lõhnad on minu südame ka võitnud. Oi, kui tore. Ja Piibe kommentaar, aroomideraapia. See on tegelikult tõesti päris tõsi, et see, ütleme, kui näiteks ka seal peapesukohas siis salongis toimetada, siis on ka, et ikkagi lisad neid tooteid peale, siis ongi siuke väga mõnus lõõgastav, võib-olla teed massaaži ka veel juurde, et on tegelikult väga, väga hea tunne kliendil olla seal. Ja ma korra võib-olla natukene ruttan siin meie teemades ette, mis meil tulevikus hakkab olema, aga lihtsalt juba selgituseks sellest nahahooldusfilosoofiast veel, et meil ei ole selle koha pealt küsimusi küll ühtegi tulnud, aga võib-olla lihtsalt mainiks ära, et see jutt on siis nagu sõnadest tegelikult ka kaugem, et kui me räägime hooldustest ja ka ütleme värvihooldusest kodus, kuidas teha, siis alati on selline soovitus või selline aspekt siis välja pandud, mida salongis me üritame ikkagi jälgida, eks ole, eriti kui on uue kliendiga tegemist, et ta saaks täieliku sellise Kevin Murphy kogemuse, on siis see, et kõigepealt me koorime, siis me puhastame, siis me toidame ja siis me niisutame. Ehk siis on 4 sellist aspekti, mida sa saad siis teha, et oma juukseid nagu taaselustada ja värskendada. Ja see on ka selline aroomiterapiline moment, mida siis näiteks salongis võid kogeda. Ja kodus ka samamoodi, et ütleme näiteks nende treatmentide puhul, kui ma rääkisin siin Crystal Angelist ennem, eks ju, siis ma tihtipeale panen siia peale veel balsami ka lõpetuseks. Et annab mulle see treatment, annab siis sellise toitvuse juustele ja samas pigmendi, eks ole, ja ma tean, kes eelmist laivi nägid, siis te nägite ka mulle juuksed valla, siis on nad otsad suht heledad, eks ole, et siis tahaks natuke aega, et neid veidikene maha jahutada seda kuldset alatooni, mis võib tekkida. Et siis Crystal Angel on mul nagu kasutuses, mis sobib väga hästi. Ja peale panen siis, kas siis ütleme Angel Rins või mis iganes siis veel võib olla balsamitest, mis antud hetkel käepärast on, sest mulle meeldib ka katsetada ikka aeg-ajalt ja hoida siis lõhnatajud värsked. Nii, on veel keegi midagi kirjutanud? Praegu ei ole vist, mina vähemasti siit ei näe. Kusjuures ma võin ise nende Angelite koha pealt rääkida, et ma ise võib-olla alguses olin ka nõks korraks skeptiline nende puhul, aga nüüd ma ütlen ausalt, et Angelite osas Blonde Angel ja Cool Angel on 2 sellist asja. No ilma nendeta ma ausalt ei kujutaks ette oma blondi toonina. Ausalt, et vahel ma kasutan Blonde Angelit ainult üksi ja siis ka Cool Angelit üksi, aga mis mulle nagu meeldib teha, mis on nagu võib-olla ka lubatud on, et ma vahel täitsa miksin neid.
Ja, see on lubatud, see ma unustasingi mainida enam, see on väga hea, et selle välja tõid, seda saab kogu aeg teha kodus ja kui tahad ise luua oma neid nii-öelda moetoone või siis natukene, Kristel on täitsa ideaalne siis selliseks lahjendamiseks, et sellega oledki teinud või? Mis sa ütlesid? Kuidas? Ma olen teinud Full Angeli ja Blonde Angeliga. Full Blonde, just. Okei, et siis saad omale sellise Violet Ash või Ash Violet vastavalt sellele, mis vahekorras siis paned neid kahte, on ju. See on hästi mõistlik tegevus ja, et see omal natukene ise kokteilida, et luua selliseid põnevaid värvialatoone. No selles mõttes on tore, et nendega võimalusi on peaaegu piiritult, kuidas sa nagu mängida tahad, et tegelikult minu vannitoas on olemas ka veel Crystal Angel ja Autumn Angel. Et saab igat moodi nagu erinevaid variatsioone luua. Nii, küsib Kertu, tahaks tooteid soetada, aga kust saaks? Väike, kas see on õnnetu emoji ka veel juures, ma ei näe nii hästi praegu. Aga... Pigem on see celebrative, tähistav näoke. Mingi sinine asi oli, mõtlesin pisar, vabandust. Salongides saab, Kevin Murphy salongides saab tooteid ja ütleme selle kõige parema sellise ülevaategi, kus on salongid, saad sa siis ProBeauté kodulehelt, et www.probeauté.ee ja seal on siis Kevin Murphy salongide eraldi selline list ja nimekiri, et saad siis vaadata omale sellise lähima välja, mis võiks sobida. Või siis jah, ja siis pöörduda, et enamik salonge ma usun praegusel ajal pakuvad ka sellist kontaktivaba kättetoimetamist, nii et saad siis omale koju tellida need tooted ja rõõmuga nautida neid. Ja ootame siis muidugi tagasisidet ka, mis eriti meeldis. Aga põhimõtteliselt laias laastus ma arvan, me oleme enamik teemad läbi käinud tänaseks, mis meil siin plaanis oli. Ja kui küsimusi ei ole, siis ma võib-olla lihtsalt korraks mainin ära, et järgmine nädal siis 21. aprillil kell 6 jälle, nagu tänagi, räägime siis kogu tõde peanaha hooldusest, on meil siis selline teema, et sellisest sügavpuhastusest ja nagu ma rääkisin, eks ole, et nahahooldus juustele ja meil on ka selline koorimise faas. Et seal on siis selline oluline moment sees ja siis ka tegelikult natukene sellistest väga toitvatest ja hooldavatest toodetest räägime ka. Nii et, ja kui teil on vahepeal tekkinud mingi küsimusi, siis postitage siia alla, kes siis järelvaatavad ja võib-olla vastame siis kas kommentaarides või siis järgmises selles laivis juba. Aga ma korra äkki toon su Emma veel ekraanile. Nii. No nii, olemas. Ja siis põhimõtteliselt jätame siis siinkohal siis hüvasti rahvaga ja ma ei tea, tahad veel midagi lisada? Hästi tore on tegelikult, et ikka käiakse kuulamas ja vaatamas ja nii äge on tegelikult ka see, et inimesed avaldavad oma arvamust ja tegelikult kirjutatakse meile ka privaatselt, et minu võib-olla väike üleskutse, et olge natukene julgemad. Meile väga meeldib suhelda. Olge julgemad tõesti, et seda ei pea nagu kartma ja see on abiks ka, sest ütleme, selles mõttes see Kevin Murphy Eesti Facebooki leht on päris unikaalne, et ma olen siin juba mõned laivid teinud, võib-olla mõned on näinud, võib-olla mõned ei ole veel, aga ma olen laivid teinud ja siin on segu juuksuritest ja klientidest, nii et hästi tore selline miks nagu, et saame kõik üksteisele nagu toeks olla ja aidata võib-olla mingeid tooteid välja selgitada või mingeid nippe ja trikke saada, sest eelmine kord meil tuli ju ka laivis väga palju selliseid ägedaid nõuandeid, et Easy Rider kannakreemiks näiteks ja et saadki nahal kasutada erinevaid tooteid, eks ju. Et saab ka siin kommentaariumis edasi nagu arendada, et ärge kartke, olemegi siin selleks, et aidata ja rääkida siis kõigest, mis on Kevin Murphy, nii et tundke vabalt ennast. Ja anda just need vastused, millele te olete otsinud. Just. Need küsimused, mis on vajanud vastuseid, need kõik saavad nüüd. Just. Aga selge, siis näeme juba järgmine teisipäev ja jätkuvalt siis kell 6, nii et olge siis terved, olge tublid ja näeme. Tšau, tšau! Tšau, tšau!